Što bi volja vidjeti na kovanici od 1 eura? Sebe. A kravata, kad je 1 euro, nije to ni specijalno. Nikola Tesla. Nikola Tesla. Hrvatski teritorij. Hrvatsku šahovnicu od životinja, neka bude dalmatinski pas. Katedralu. Katedralu koju? Našu. Medvjeda. I dalje hrvatsku kunu, jel? Ali mislim da bi možda dizajn mogao biti bolje, tipa meni ne paše ovaj realizam. Mariju Juriš Zagorku. Neku glavu sa tvrđave ili sa Šibenske katedrale. Aha, okay. Kunu. Kunu. Pa možda kravatu. Nikolu Teslu. Nikolu Tesla. Zašto? Zato što je on naš čovjek. A recimo izgled Hrvatske. Joj, tak mi je svejedno, ali kuna je čisto u redu. Može 5 kuna? Ne, hvala.